Niin mä siis tänään jakan natukene sitä, mitä Jumal mulle jakas. Seda ta jakas terve selle detsembrikuu jooksul. Ja veel 1. jaanuaril sain sõnumi, ma tahan seda edastada. Selle pärast, et Jeesus rääkis, et ma räägiks seda edasi. Ja nii et, aga kõigepealt me teeme nii, et me lihtsalt oleme veel hetkeks tema ees ja palvetame. Me täname sind, kallis Jeesus, Jumal Isa ja Püha Vaim, et sa oled praegu siin ja me tahame avada oma südameid sinu ees. Me tahame, et sinu kohalolu, sinu ilmutuslik vaim oleks, sinu valgus tuleks ja valgustaks meie südame olukordi, et me näeksime sinu valguses midagi, mida mu muidu ei näe. Ja ma palun, kallis Püha Vaim, et me oleksime väga avatud sinule. Ma palun, et sinu sõna teeks meie sees tööd. Ja ma palun sinu võidmist endale, et ma midagi jätaks rääkima, te, mida ma pean rääkima. Ja ma ei räägiks seda, mida ma ei pea rääkima. Jumal, palun, ole ise kogu seda õhtud praegu ja järgnevat aega võtta oma juhtida. Me täname sind sinu sõna eest. Me täname, et see on meil veel olemas. Ja me täname, et sina räägid oma sõna läbi. Me täname sind, kallis Püha Vaim, et sina elad meie sees. Me täname sind, et sina juhatad meid kõigesse tõtta. Täname sind Jeesuse Kristuse nimel. Aamen. Ma tahaks alustada kõigepealt, loen Apostlite tegudest 20. peatükk ja salmid 17-32. Miletusest saatis Paulus sõna Eefesosse ja kutsus koguduse vanemad enese juure. Kui need tema juurde jõudsid, ütles Paulus neile. Te teate, kuidas alates esimesest päevast, mil ma Aasiasse tulin, ma kogu selle aja teie juures olen käitunud. Teenides issandat kõige alandlikkusega ja pisaratega ja katsumustega, mis mind tabasid juutide salasepitsuste tõttu. Kuidas ma ei ole teie eest pidanud salajas midagi teile tarvilikku, vaid olen seda kuulutanud ja teid õpetanud avalikult ja kodasid mööda. Ma tunnistasin nii juutidele kui kreeklastele pöördumist Jumala poole ja usku meie issandasse Jeesusesse. Ja nüüd vaata, ma lähen vaimus seotuna Jerusalemma, teadmata, mis mul seal võib juhtuda. Ja peale selle, mida Püha Vaim mulle igas linnas tunnistab, et mind ootavad ahelad ja viletsused. Kuid ma ei pea oma elu mingil kombel endale kalliks, vaid püüan lõpule viia oma elutöö ja ülesande, mille ma olen saanud Issanda Jeesuse käest, tunnistada Jumala armu evangeeliumi. Ja nüüd vaata, ma tean, et mitte keegi teist, kelle keskel käies ma olen kuulutanud Jumala riigist, ei saa enam kunagi näha minu palet. Sellepärast ma tunnistan teile tänasel päeval, et mina olen puhas kõikide verest, sest ma ei ole midagi teie eest salajas pidanud, vaid olen teile kuulutanud Jumala kogu tahtmist. Sellepärast pange tähele ise ennast ja kogu karja, kelle ülevaatajaks Püha Vaim on teid pannud, et te karjastana hoiaksite Jumala kogudust, mille ta on saanud iseenese vere läbi. Mina tean, et pärast minu ära minekud tulevad teie sekka julmad hundid, kes karja ei säästa ja teie eneste seast tõusavad mehed, kes muunutavad tõde, et vedada jüngrid eneste järele. See pärast valvake ja pidage meeles, et ma 3 aastat, ööd ja päevad, ei ole lakanud pisar silmil igaühte manitsemast. Ja nüüd annan ma teid Jumala ja tema armusõna hooleks. Temal on vägi,
teid üles ehitada ja anda teile pärand kõigi pühitsetute seas. See oli viimane kõne Paulusel, kui ta oli Miletuses. Miletus on Eefesosse lähedal ja sinna ta saatis oma saadikud, et Eefesose koguduse juhid tuleksid ja ta tahtis jagada oma viimast sõna neile. Ja seda me praegu lugesime. Ja me näeme, kuidas Püha Vaim ilmutas talle, mis temaga juhtub ja kui ta Jerusalema läheb. Ja Püha Vaim ilmutas talle samuti, mis ka Eefesose kogudusega juhtub. Nii et ja see on meilegi teada selleks, sest et Püha Vaim tahab alati rääkida nendest asjadest, et hoida ära igat üht. Ja Aamose 3:7 on öeldud, tõesti isand Jumal ei tee midagi ilmutamata oma nõu oma sulasele profeteile. Nii et ja siin ta oli Paulusel ilmutanud juba, et igas linnas Püha Vaim oli tunnistanud, et teda ootavad ahelad ja viletsused ja et ka Eefesose kogudus tabab ka raske aeg, kus vaenlane hakkab ründama ja ta ütleb, ja isegi eneste sees tõusevad julmad hundid keskarjale armujanna. Nii et juba vanas testamentis, kui me teame, kui Abraham läks tegema palveid Luti eest, siis ta ütles, Jumal ütles, kas peaksin varjama Abrahami eest, mida tahan teha. Nii et Jumal alati räägib. Ta ilmutab, sest et ta tahab hoida. Ta tahab, et me oleksime ette valmistatud ja ta midagi ei tee. Ja sellepärast tal ongi tema sulased ametis, kelle kaudu ta edastab oma sõnumeid. Nii. Ja tegelikult täna ma tahaks rääkida rohkem isegi lammastest. Piibel nimetab meid sellistena. Halleluja. Ja tegelikult Jumal on kogu maailma loonud, kõik loomad loonud ja mind huvitab alati, kuidas ta toob ka loomade kaudu võrdlusi, sellepärast, et iga loomal on omis elum, kuidas ta käitub ja see on ka kõne meile. Nii et, ja me teame, et Jeesus on meie hea karjane, siin praegu äsja loeti meil seda sõna ja Jeesus on selline karjaline, kes oli andnud ka oma elulaamaste eest. Johannese evangeeliumis palju ta räägib laamastest ja sealt ka ütleb, et ka minu lambad kuulevad minu häält. Nii et, ja ta on ise, nimetab meid laamasteks, nii et ära pane pahaks, aga seda on otsustanud Jeesus nimetada meid laamasteks. Nii. Natukene, mis on ise loomulik lammaste kohta? Lammastel on väga hea kuulmine ja nad on tundlikud äkilisele mürale. Aga sellepärast Jeesus ütles, minu lambad kuulevad minu häält. Nad väga hästi eristavad hääli. Ja lambad hoiduvad pimedatest kohtadest ja eelistavad hästi valgustatud territooriumid. On see väljas? Karjamaadel nad, kui on seal avatud ruum, siis nad meelsamini on seal, nad ei lähe kuskil põõsastesse väga ja pimedasse paikadesse. Nii et lambad armastavad valgust. See on ka midagi see loomulik meile, sest me oleme valguse lapsed. Amen. Nii et, ja, aga kuidas on nägemisega? Nägemise kommunikatsioon lammastel on väga tähtis ja nad
pidevalt hoiavad silmsidet oma vahel. Tegelikult nad väga kaugele hästi ei näe, nad on lühinägelikud loomad. Aga ometi nendel on väga tähtis just pidada silmsidet enda vahel just silmade kaudu. Iga lammas aeg-ajalt tõstab pea, et kontrollida, kus asub kari, et olla liikumas koos teiste lammastega karjamaal. Ja kui nad on isoleeritud karjast, nad elavad üle stressi. Ja kui sellisele lambale näidata, kas või vaata ennast peeglist, siis ta juba rahuneb. Ta näeb seal peeglis. Ta mõtleb, et see on teine lammas. Ja siis ta juba rahuneb. Näete, et, et lammas on hästi selline karjaloom ja ta tahab koos teiste lammastega koos olla. Ta, Jumal on loonud, et ta ei pea üksinda olema. Nii. Lamba loomus on alandlik ja ta on üsna abitu. Lambad on väga ettevaatlikud ja samuti ka kartlikud. Ja kuna karjamaal nad tihti tõstavad pead, sellepärast nad ruttuga märkavad ohtu. Ja kõik, ja kui nad näevad ohtu, siis nad kõik katkestavad süümist ja hakkavad haistma. Ja võt see reaktsioon väga ruttu levib üle karja. Kuidas nad märku üks teisel annavad, aga nad ühtäkki kõik muutuvad väga valsaks. Ja loomad muutuvad sellisel puhul väga rahutuks ja tihedalt külgküljega koonduvad kokku. Ja nad ei saa seista, kuna nad ei saa seista enda ees, kui kiskja ründab. Lammas ei ole üldse ründaja ja ta ei oska ennast kaitsta. Ta ainult tuleb karjale kokku, nad ainult üks külgküljega seisavad tihedalt koos. Ja nendel loomadel praktiliselt puudub pidev loomjuht. Ja sellepärast nad kuulekalt järgivad karjast. Ja ilma karjaseta on raske neid üldse juhtida. Ja on täiesti võimatu koos eksisteerimine kahte vaenutsevat liiki loomi, näiteks nagu hund ja lammas, kui neid panna hästi lähedale. Avicenna, see on üks filosof ja tuntud arst, kes esimese milleniumi lõpust sündis ja tegi sellised katseid, kui uuris oinase ja hundi suhteid. Ta pani need kaks looma kõrvuti puuritesse. Loomad isegi ei näinud üks teist, kuid sellele vaatamata oinas keeldus algul söömisest, siis joomisest ja veel mõni päev möödudes loomi suutnud seista oma jalgadel ja värises. Nendel on väga hea haistmine. Hundil on ka hea haistmine. Ja vaata, selle kaudu nad tunnevad ära. See oli midagi väga võõrast. Ja kuna lammas on abitu, ta ei oska ise ennast kaitsta kiskja ees ja sellepärast üksikult nad elavad tohutu stressi ja murduvad sellisel moel. Lambad on tasased loomad, aga sikud kakleed loomad. Mäletame seda, mida Jeesus on toonud tähendamissõnas. Et mitte tähendamissõnas, või ta ütles ükskord tead, tema ees, ta eraldab lambad sikkudest, ja? Nii, tähendab, võivad olla ka sikud nende keskel. Ja vist kõik teavad seda, et kits on kangekaelne loom. Nii et, aga lamba tasadust näeb kohe. Üks kaukaasia lambakarjane ütles, et lambad on rumalad. Sa tahad teda tappa, aga ta jooksub su juurde vastu ja ise paneb ennast lamama. Kitsed panevad vastu ja hakkavad kaklema. Aga lammas on nii alandlik, ta ei pane vastu. Ja just sellise tallega Jumal on võrrelnud, et Jeesus on. Ja 153.6.7. Me kõik eksisime nagu lambad. Iga üks meist pöördus oma teed, aga issand laskis
meie kõigid süüteod tulla tema peale. Teda piinati ja ta alistus ega avanud suud nagu tal, keda viiakse tappa. Nagu lammas, kes on vaid oma niitjate ees, nõnda ei avanud ta oma suud. Ja edasi me teeme niimoodi. Ma saatsin Jaanile ühe video. Me saame varsti näha videot, Jaan nii kui valmistab. Ja pärast videot ma tahaks lihtsalt jagada sõnumid, mida Jeesus mulle selles perioodis jagas, sest see on kõik üks ja sama teema. Olid võõrad inimesed, lambad ei tõstnud pead, ei vaadanud, kes neid hüüab. Sest et see ei olnud nende karjase hääl, nii kui karjane tuli, nad kõik tundsid teda häält pidi ja jooksid ta juurde. Ja see viimane hetk, kuidas see karjane läks, ehk nende peremees, ja kõik nad läksid talle järgi. Nii et see on väga ilus pilt, sest et just selliselt on meid loonud Jumal. Ja Jeesus ütles, minu lambad kuulevad minu häält ja mina tunnen neid ja nemad järgivad mind. Nii et Jumal tunneb meid ja ta tunneb meid nimepidi. Halleluja! Ja kui me oleme lambad, siis me järgime teda. Miks ma üldse võtsin seda teemat? Tegelikult Jumal on seda mulle mitmel korral rääkinud ja ma olen otsinud, kas ma üldse pean seda teemat vabastama, nagu rääkima. Ja ma sain mitmeid kinnitusi nagu sõnumite kaudu. Ja 2 kuud tagasi, kui ma küsisin Jumala käest, mida ta mõtles, kui ta ütles, et lambed kuulevad minu häält? Siis Jeesus ütles mulle, minu lambad on alati minu kõrval. Sellepärast me teda kuulemegi. Ja minu häält nad tunnevad sellepärast, et ma räägin nendega. Minu lambad armastavad mind. Nad tulevad minu juurde. Hästi ligi. Ja suruvad end minu vastu ja ümbritsevad mind. Minu armastus nende vastu tõmbab neid minule väga lähedale. Minuga nad tunnevad ennast ohutult ja kaitstult ja see annab neile rahu. Ja kui lammas läheb kõrvale, ehk miski teda tõmbas kõrvale, siis kui ta seda avastab, siis ta jookseb minu juurde. Ma märkan teda ja ootan teda, sirutades oma käsi, et kallistada teda ja paitada ja siis ta rahuneb. Lambad on loodud olema karjastega. Karjane on neile vajalik ja oma karjast nad tunnevad hääli järgi. Nii ka teie olete loodud, et olla minuga. Ja eristada hääli. Teil on väga tähtis kuulda mind, siis teie ei lähe kaduma. Oht on siis, kui jääte minust eemale. Siis teie vaimulik nägemine on udune. Ja see on see, ja see on kahtluste tsoon. Ja tsoon kuulda ka võõraid hääli. Ja see on ka eksimise tsoon. Alati olgi minu ligi. Siis vaenlase hääl ei kostu nii kõvasti teieni ja teil on kergem kuulda mind ja ära tunda mind. Ja minu häält te kuulete, kui loete Jumala sõna. Meil on, teate, nii tähtis on, et meil on lamba süda. Me oleme südame poolest lambad. Ja sellepärast Jeesus võrdleb ja toob meile võrdluseks, et olete, me oleme tema lambad ja tema lambad kuulevad minu häält.
detsembri algul. See oli olukord, kus tundsime, et meid kõigis ei mõisteta. Ja ma vajasin, et Jumala rahu oleks nii tugevalt minu üle. Ma palusin siis teda, seda rahu, mis hoiab mind, tema rahu sees. Ja Jumal ütles, mu tütar, ma olen alati su juures. Ma tahan, et te kuuleksite neid sõnumid, mitte nii nagu mina sain isiklikult, vaid nagu Jeesus räägiks teiega praegu isiklikult. Ma kunagi ei jäta sind. Hoi oma pilk minu peal ja siis sa koged mind. Ma olen homme koguduses, siis seal on minu rahvas, keda ma armastan. Ma hoian teid. Ma ise kaitsen igat lammast huntidest. Ma kisun lambaid hundisuust, sest nad on minu omad. Ma kaitsen neid. Ma avan silmad, et nägema ja ära tunda hundi loomust. Ma tuletan meelde, mida andsin sulle kirjutada. Kuid sina armasta igat üht, sest armastus hakkab neid uuesti üles ehitama ja taastama. Seekord hund käib karjast läbi, kuid mina olen samuti karjas ja ma kaitsen lambaid. Mõned mõistavad kuulekuse ja usalduse tähtsust. Mõned hakkavad tahtma, et nad enam ei taha olla kaasa kistud vaenlase kavatsustesse. Eraldumine toimub, kuid nii peab see olema, et teie saaksite edasi liikuda. Mitte kõik ei taha liikuda selles, millesse mina teid olen kutsunud. Mõned lahkuvad. Aga keda mina olen määranud olema teiega, jäävad teiega. Lihtsalt nii on vaja. Need saavad olema head muutused. Aga teiste eest, kes lahkuvad, hoolitsen ka mina. Ärge muretsege ja hoidke minust kinni. Ma hoian teid valu eest. Mõned muutused korraldan mina. Võtke kõike rahulikult ja õnnistage. Mitte kõik ei mõista, mida mina teen. Kuid teie õnnistage, sest nad on minu rahvas. Väikene kaotus provotseerib äkilise rohkenemise ja veelgi suurema rõõmu ja pühaduse. Läbi kannatuste teie sisenete täiuslikkusesse ja küpsusesse ja määratud kutsumisse. Teie kogemus veelgi kasvab ja kus sellega te omandate tarkuse. Ära muretse mu tütar. Ma olen teiega kõik teie elupäevad. Ärge pettuge, vaid hoidke oma pilk minu peal. Ja olge mulle ligi. Ma viin teid kõigest läbi ja saate oma tasu. Jääge minu rahusse ja olge valvel, et mitte rahutus ega hirm teid ei valdaks. Ma olen teiega. See oli väga tõsine sõnum. Nagu ma rääkisin, Jumal midagi te ei tee ilma hoiatamata, sest tema on see, kes punktis A teab, mis hakkab toimuma punktis B. Ja Jumal taab selle läbi meid hoiatada. Ma olin, see sõnum muidugi väga sügavalt puudutas mind. Ja ma ei teadnud, mis ma selle sõnumiga tegema pean. Kas ma tohin seda sõnumil üldse jagata? Ja ma küsisin, kuna see nii puudutas minu südant ja puudutas meie kogudust, ma küsisin Jeesuse käest, kas ma pean kedagi hoiatama selle sõnaga. Jeesus vastas mulle, ma hoiatasin oma jüngreid,
et saatan tahab neid sõeluda nagu nisu. Räägi sellest. Lambad vajavad karjast. Nad vajavad teid. Just see sõna aitab neid ära tunda seda situatsiooni ja mõista. Ma annan sõna, et hoida lambaid. Neil on vaja kuulda minu häält ja minu sõnades nad kuulevad minu häält. Esimesel jaanuaril, kui Toivo ütles, et ma tahan, et sa kolmapäeval jagad sõna, siis ma küsisin jälle Jumala käest, aga mida ma kolmapäeval räägin? Mis on see teema, millest ma pean rääkima? Jumal hakkas kohe mulle rääkima. Ma juba rääkisin teile rebastest. Andsin huntidest loo kirjutada. Ma alati hoiatan enne, kui hakkan tegutsema. Ma hakkan tegutsema. See on minu kogudus, minu lunastatud. Ja kes puudutab neid, see puudutab mind. Minu rahvas on see. Ja minu rahvas, see on minu silmatera. Nende eest ma surin ristil ja valasin oma vere. Ma ostsin neid. Ma hakkan seisma oma lammaste eest. Nendel on karjane ja see olen mina. Ma olen hea karjane, kuid mina samuti olen see, kes ajan hunte ära lammaste juurest. Ja minu lambad, nad kuuletuvad mulle. Seda kogudust on hundid tahtnud mitu korda purustada, kuid nad unustavad, et mina olen oma koguduse. Ja selle karja karjane. Ja kogu teie perioodi ajal, Jumal räägib siin väga konkreetselt meie ja Toivo karjaseks olemise aega. Ja kogu teie perioodi ajal ma kaitsesin seda kogudust. Teie olete palju kordi kokku puutunud Iisebeliga. Ma õpetasin teid, kuidas temaga käituda. Teie pidasite vastu need eksamid, kuigi olete palju valu üle elanud. Teie olite haavatud huntide poolt, aga mina hoidsin teid ja säilitasin oma karja. Ja minu kari on väsinud nendest rahutustest, mis nendest läbi on käinud. Kui hunt seda mõistab, hakkab ta hambaid näitama ja oma urinat. Ärge kartke, mina olen karjas. Ma hakkan teid kaitsema. See on minu aeg, sest et mina valmistan seda kogudust uue jaoks, mida mina olen tema jaoks valmis pannud. Nad sisenevad minu hingamisse ja ma toon neid teie juurde. Siin ta räägib kogudusest kui sellest rahvast. Tätä, ma olen mitmeid kordi kogenud. Meid eraldatakse karjast. On paljud, kes on seda tööd teinud ja ma kogen seda, meie eest on lambaid eemale kistud. Ja nüüd Jeesus ütleb, ma toon neid teie juurde ja ühendan nende südamed teiega, sellepärast, et mina olen teiega. Õigemini minu juures teie leiate ühinemise. Ma saan olema teiega ja teid õpetama ja kogu selle kurja, mida vaenlane on tahtnud teha, ma pööran heaks. Ma tervendan teie haavatud südamed ja teie haistmine teravneb ja te hakkate võõrast lõhna ära tundma, mis ei ole minust. Ma tahan tuua võidu Iisebeli üle, tema meelevalla üle ja tema kontrolli üle. Iisebeli vaim jälitas mind ka variseride ja Iisraeli vaimulike võimude kaudu, kuid mina võitsin teda ja mida enam ma teda võitsin, seda rohkem imesid ja tunnustähti toimus minu teenistuses. Ma tahan, et minu rahvas õpiks seisma vastu Iisebeli vaimule
ja teda võitma. Et mitte enam tema õnge sattuda, edistades tõelist ja järele tehtud. Ma tahan purustada igasuguse hirmuga kontrolli, paljastada igasuguse vale ja iga ühele, kes annab ennast Iisabelile kasutada, ma annan võimaluse meelt parandada ja alandada minu eest, nagu ma rääkisin. Ilmutuses 2.21. Ma olen talle andnud aega meele paranduseks. Loeme seda kohta. See on tähtis koht, mida peaks lugema praegu. See kiri on Tüatiira kogudusele. Ja teine peatuk 18. salmist juba alustan. Ja Tüatiira koguduse inglile kirjuta. Nõnda ütleb Jumala poeg, kellel on silmad nagu tule leek ja jalad hiilgavad otse kuvasse maak. Ma tean sinu tegusid ja armastust ja usku ja teenimist ja kannatlikust ja et sinu viimseid tegusid on rohkem kui esimesi. Aga mul on sinu vastu, et sa sallid naist Iisabeli, kes ennast nimetab profetiks ja õpetab ning ahvatleb minu sulaseid hoorama ja sööma ebajumalate ohvreid. Ma olen temale annud aega meele paranduseks. Aga ta ei taha pöörduda oma porduelust. Vaata, ma viskan ta haige voodisse. Ja need, kes temaga abielu rikkuvad, suure viletsusse, kui nad ei pöördu tema tegudest. Ja tema lapsed ma lõpetan surmaga. Ja kõik kogudused tunnevad ära, et mina olen see, kes katsub läbi neerud ja südamed. Ja ma annan teile igaühele teie tegude järele. Aga teile ma ütlen ja muile Tüatiira olevaile, kelledel ei ole seda õpetust ja kes ei ole, nagu nad ütlevad, ära tunnud saatana sügavusi. Ma ei pane teie peale muud koormat, pidage vaid kinni, mis teil on, kuni ma tulen. Ja kes võidab ja otseni peab minu tegusid, sellele ma annan meelevalla paganate üle. Ja ta peab neid karjatsema raudkeppiga. Nõnda nagu saviastad pihuks lüüakse, otse kui minagi olen saanud meelevalla oma isalt. Ja mina annan temale koidu tähe, kellel kõrv on see kuulgu, mis vaim kogudusele ütleb. Ja nagu me näeme, tegelikult selles koguduses oli elu. Ma tean sinu tegusid ja armastust ja usku ja teenimist ja kannatlikust ja sinu viimseid tegusid on rohkem kui esimesi, aga mul on sinu vastu. Teate, kogudus kuulub Issandale ja tema eriti valvab seda. Ja tema sekkub. Ja nagu ta ütleski, Tüatiira kogudusele, ma andsin talle aega meile paranduseks. Aga seal oli ka kirjas, mis hakkab toimuma, kui ta meelt ei paranda. Sellepärast ma loen edasi. Sellepärast ma olen mitmeid kordi läbi jutluste hoiatanud ja minu vaim on Iisabeli ja Lutsiferi tegusid paljastanud. Aga kui meele parandust ei tule, ma hakkan varsti valesid maske maha kiskuma. Ja siis tuleb esile tema tõeline pale. Ma rohkem ei hakka sallima seda, kes ründab minu kogudust. Mina valmistan oma kogudust suureks auks ja see mitte ainult konkreetselt seda kogudust, vaid kogu minu ihumaa peal. On aeg valmistada minu kogudust suureks auks, mida mina olen valmis pannud tema jaoks. Minu kogudus on minu armastatu, minu pruut. Ma armastan oma armastatud pruuti ja valmistan teda selleks auks, mis ma olen valmistanud
tema jaoks. Palvetage endi pärast, nagu Taavet palus. Psalm 139 ja salmid 23-24. Ma printisin nüüd välja. Oh, Jumal, uuri mind ja tunne ära mu süda. Katsu mind läbi. Vaata, kas ma olen valu teel. Teine tõlge ütleb, kas ma olen ohtlikul teel. Ja juhata mind igavesele teele. Ma rääkisin oma jüngritega viimastel koos viibimistel enne minu surma, et üks teist annab mind ära. Siis kõik hakkasid küsima, ega mina issand. Nad käitusid selle sõna järgi, salm 139. Aga see, kes teadis, et ta on ohtlikult teel, sest ta kurja kavatses, see vaikis. Ma andsin Juudale viimane võimalus meelt parandada. Ma tahtsin teda säilitada. Kuid ma ei tee seda ilma inimese tahtmiseta. Igal inimesel on oma tahe ja vaba valik. Juuda valis kurjuse ja sellepärast saatan pärast seda sisenes temasse. Ütle neile, et ma veel kutsun meile paranduseks. Astuma oma uhkuse peale, alanduma minu ees, sellepärast ma varsti hakkan tegutsema nende vastu, kes puudutab minu kogudust. Ma tun tagasi Jumala kartuse, minu rahva sekka, nagu apostlite tegudes 5.11. Ja suur kartus tuli terve koguduse peale ja kõikide peale, kes seda kuulsid. Ja Jeesus ütles mulle, lue seda, mida ma sulle andsin. Nad hakkavad kuulma minu häält selles. Ma tahan hoiatada igat ühte. Ma hoiatasin oma jüngreid. Ma hoiatasin Pauluse kaudu Eefesuse kogudust. Ma ikka olen veel see sama ja räägin. Ja minu lambad kuulevad mind ja võtavad selle sõna vastu. Amen.